Моаршал да шуга, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. Укх шера белгалхургба «Аьрзи» цӀи йолча лагерера салаӀум. 400 совгӀа бера лаьрхӀа керда корпус хьайийллар цига тахан. Къамашта юкъе белгалдоаккхаш дола берий бокъо лораяра ди зӀамигача бахархой дог гӀоздоаккхаш дӀадихьар республике. Низаца а деналца а нийсбенна вай кегий нах зулама юкъе бахар ца ловш дар Йоккхача Ачалкхе дина Ӏаьдала викалаша дӀадихьа вӀашагӀкхетар. 400 совгӀа бера лаьрхӀа керда корпус хьайийллар тахан ЖӀайрахьерча берий унахцӀено лагере. Укх тӀехьарча массехк шера цига вӀашагӀбетталуча зӀамигача хьаьшашта салаӀарха укх шера къаьстача безамерча цӀайца дӀайолаелар. Белгалдоаккх вай регионерча берашта цхьана доазол арахьара баьхка зӀамига хьаьший цига салаӀаш хилга. ХӀаьта царна лаьрхӀа даьча совгӀата мах хоадабир Евкурнаькъан Юнус-Бека. Дувц Мержой Фаридас. Укх берий тахан кхо цӀай да: берий бокъонаш лораяра ди, аьхкан салаӀара сезони, цунца цхьана лагера керда корпус хьайийллари. Тахан «Аьрзи» цӀи йолча лагере республика интернаташкара бераши, иштта Ивановера хьаьший болаш, 450 саг тӀаийцар. Лагерь лоархӀамеча, цунца цхьана исторически ден керда гимн хетаяьр лагерь воспитанникаша. Благородным будь всегда! Благородным будь всегда! Раз, два, три! Раз, два, три! Да здравствует Арзи! Да здравствует Арзи! Евкурнаькъан Юнус-Бека укх цӀайца даькъала бийцар бераш. Мехкдас белгалдаьккхар, лагере салаӀаш тайп-тайпарча къамий бераш хила деза аьнна. Цу даькъ тӀара хьалхарга баьккхаб. ХӀара аьхке «Аьрзи» салаӀаш хул Ивановери, иштта Къилбаседа Кавказа ерригача регионашкари бераш. Необходимо детям прививать любовь к нашей природе, к нашим традициям, обычаям. Это как раз то место, где это нужно делать. Для этого надо приглашать сюда и возить детей с экскурсоводом вон на башенные комплексы, рассказывать обычаи, традиции, стариков местных приглашать, которые расскажут детишкам сказки, как жили, как работали, как трудились в том числе. Всё надо делать, чтобы дети не просто здесь научились кричалкам хорошим. Надо признать, очень так хорошо кричали. Тоже молодцы. Но должны всё взять за это время, которое вы здесь будете. Ивановера берий аьттув хул хӀара аьхке гӀалгӀай лоамашка гӀо уж хьаьший, вай цига укх бархӀлагӀа шу да. Укх шера хӀара бер шийца кийчъяь концертни номер еннай. Цар хьахьекхар кавказцаш дукха тӀехьа ца бусаш къаман халхараш дешаш тхолга. Укхаза салаӀаш хиннача берий бӀарчча шера дагахь хӀама хул. Лагере цар кердача нахаца доттагӀал тосс, иштта хӀаране дог хьесташ а, бӀаргабилбеш да лоаман Ӏалами, гӀалаши, цӀинфои. Я был в Анапе, но мне там не понравилось. После Анапы мы поехали в Ингушетию, и мне тут очень сильно понравилось. Стало больше народу, ну, как бы, больше детей, больше друзей стало появляться. Мне тут очень нравится. Корпус очень красивый, большой. Торжественни дакъа дӀадаьнначул тӀехьагӀа Евкурнаькъан Юнус-Бека тохкаш хилар лагерь кердача корпуса чу малагӀа кхоачам ба. Где новая постель? Да холодно здесь. Отапливается дом. Отапливается. Идём. Кердача корпусе 450 моттиг я берашта лаьрхӀа Ӏайла, йоккхий аьхкан майди, бассейни, ловзара залаши, интеллектуальни ловзарашта лаьрхӀа фусами. Цул совгӀа кастлуш лоалахьарча майдан тӀа массехк керда корпус хьалъе лаьрхӀ. Здесь уже более 400 детей с разных регионов России. И я думаю, до конца 18-го года, вот где мы сейчас стоим, находимся, здесь будет второй этап. Добротная столовая, ещё один корпус. Где-то здесь лагерь будет на 1000 детей. Это мощный большой лагерь будет с бассейном, со своим комплексом, со всеми делами. Лагерь къаьнача корпуса реконструкци ергья, ловзара майда шеръергья. 28-го ещё доедут ивановские дети. Ну, вы знаете, что у нас отдыхали дети с Кабардино-Балкарии, с Карачаево-Черкесии, с Дагестана. Всё, везде, во всех корпусах будут дети. Укх аьхке «Аьрзи» цӀи йолча лагере салаӀаш кхы а пхи тоаба хургья, царех хӀаранена белгалъяьккхар ши кӀира ха я. Мержой Фарида, Хамхой Салим, Дасхой Илез, «Керда хоамаш». Тахан белгалдоаккхаш да къамашта юкъера берий бокъо лораяра ди. ХӀаьта вай регионе из цӀай лаьрхӀа зӀамигача бех бахархошта хьалъяь социальни объекташ хьаелларца деза ду. Царех я Пхьилекъонгий-Юртара берий гӀишлои, иштта вай хьалха хьоаяьй ЖӀайрахьа районера «Аьрзи» цӀи йола унахцӀено лагери. Цул совгӀа цу цӀайна хетаяь тайп-тайпара мероприятеш дӀайихьар тахан республикерча шахьарашка а, районашка а. Наьсар-Кертеча аьхкан амфитеатре из ди мишта дездир дувц тха корреспондента. Мультфильмай турпалхой, фаьлгаши, мороженаши, белами, сакъердами тахан еррига Терко зӀамагӀчар кара я. Укхаза баьккхаб дукха дезал, хоза кийчбенна, дог гӀоздаьнна болаш хӀаравар ший транспортаца ва. Укх тайпара кийчъяь берий коляскашта юкъе гӀолла саг тӀехьавалац. Полицейски машенаши, пиратски кемаши, цул совгӀа чоалханеча хьала министерства автомобилаши я укхаза. Наш папа работает МЧС, мы поэтому решили так оформить нашу коляску. Решили нашему маленькому чуду сделать сегодня небольшой праздник. Желаю детям побольше смеха, улыбок, радости, здоровья, чтобы у них каждый день был праздником. Кулисашта тӀехьашка артисташ сцена тӀа арабовла кийчлуш болча юкъа берий дог гӀоздоахаш ба фаьлгай турпалхой. Уж лаьрхӀа берий самукъадаккха баьхкаб укхаза, хӀана аьлча берий беламо хӀаравар гӀадвуг. Прячем носики. Шоай берал кӀезига гӀадбаха дац цар дай-ноаной, хӀана аьлча уж цар эггара хьамсара бола доттагӀий ба. МоллагӀча хана шоай берий новкъостал даккха кийча да да-нана. Берий хам бохалар хьулхой дианах, хӀаьта тахан ший бераш ше долчунца кхоачам бе хьож из. ХӀаьта ераш мо дола концерташ цунна гӀо деш да. Со сай кхаь бераца йийхаяр укх хозача праздник дезде, чӀоагӀа дог гӀоздаьннад тха берий, тхо тхоай доккха долаш, чӀоагӀа хоза хет тхона укхаза тхоай дийха, хӀана аьлча берашта сакъердалу, тхоай берий дог сакъердалуча тха а сакъердалу. Тахан ер мероприяти оаха тхоай, вай берашта яьй, цар дог деладе, цар дог гӀоздаккха, вай берашта дӀахайта, что царна тӀаотта нах болга, царна цхьаь боацилга. Концерте шоай самукъадоаккхаш да цамогаш дола бераш а. Тахан царна диссанза шоай деррига лазараш. ВӀашагӀ мел кхийттача берашта сакъердаш да уж. Мне здесь очень нравится. Я хочу поздравить всех детей с праздником. Всем здоровья, счастья и удачи. Тахан тхона дукха поздравленеш, хӀамаш йийцай укх цӀай. Сона чӀоагӀа хоза хет тхо укхаза дийха. Дукха внимани яьй тхона, ер мо праздникаш дукха хилча дика, ну, хоза хет сона. Цу юкъа сцена тӀа бокъонца дола цӀай да, халхадувлаш бераши, иллеш оалаш артисташи. Берий бокъо лораяра дехьа кӀирца чакхдаллалца дездергдолаш да. ЗӀамагӀчарна бокъонца бола салоӀам хургболаш Ӏаламате чӀоагӀа къахьийгад концерт организатораш. Калинаькъан Фатима, Цечой Ирина, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш». Тайп-тайпара фаьлгий турпалхой, эргдаьккха тӀадувха барзкъа, цул совгӀа концерт гойта сцена тӀа арабовла кийчо еш бохка артисташ. Цу хьисапе яр тахан берий бокъо лораяра долча денна хетаяь дӀайихьа массайола мероприятеш. Наьсаре дӀадихьа из цӀай кхувш боагӀаре кхетамга дусаргдолаш къахьийгар дешарахи Ӏилмахи йолча министерствос моттигерча администраце викалашца цхьана. Из сурт ма дарра гойташ я Пхьугой Мадинай сюжет. Наьсарен культуран двореца хьалхашка уж денз дукха нах ба, зӀамагӀбараши, цар дай-ноаной бокъо лораяра де дездеш ба. Ер тайпара цӀай кийчдаьр республикан дешара министерствои Наьсарен администраце викалаш ба. Къаман халхараши, вокальни иллеши, байташи укхаза ма хетта сакъерда аьттув ба. ЗӀамигача артисташта юкъе ба республикански «Созвездие» яхача конкурса котало яьккхараш а, иштта Наьсарен берий кагирхой, исбахьален центра дешархой а. Тахан берий цӀай дезде даьхкад тхо. Аз сай внучка хьайоалаяьй, Жанета. Тахан хоза да, солнечно я, хоза иллеш лех, бераш массадар гӀаддаха да, тхона дика хет тхоай берашта иштта хоза цӀай даь тахан. Баркал массанена, берий теркам баь. Сона хоза хетад из барабанаш етташ мо, барабан хоза берий. Халхабувлаш, хӀаьта из гимн. Укх мероприятех тха безам ба, е вай хьадаьхка бераш а, цамогаш дараш а, здоровый бераш а, цхьацца бараш а, картинаш бӀаргадайча, рисовать де безам отташ хургба. Е халхабувлараш а, петь деш дола бераш бӀаргадайча, безам оттаргба акхар шоай проявить де. ВорхӀ шу даьннача Гасарнаькъан Ӏадал-Малика къаьстта лоархӀаме да таханара цӀай. Ер ди хьакхачарга дукха хьежав из. КӀаьнка разаре дурхаман оал лазар да. Дале а Ӏадал-Малик чӀоагӀа раьза ва шийна ма хетта самукъадаккха моттиг нийсъенна. Мне сегодня понравился Мишка, который стоял и танцевал. А ещё что понравилось? Ещё концерт понравился. ЗӀамигача берашта дукха дагалоаттаргда из цӀай. Мероприяте организатораш чӀоагӀа къахьийгад цу гӀулакха. ГӀала администраце викалаша хьежархошта таро яьй дешархой толашагӀа дола балхаш шоай бӀаргашта го аьттув хургболаш. Уж къамашта юкъерча берий исбахьален конкурс-галерее юкъе баха кхоллам ба. Из вай дай-ноаной даьха моттиг ма йий из. Сона чӀоагӀа хоза хет, дукхача хана я со цига. ТӀаккха хӀанз цига чагӀа дагӀа безам бар са чӀоагӀа. Укхаза Назране яха со сай. ТӀаккха сай рисовать де сона дика хац, но хӀанз йолалургьяр са рисовать де аьнна хоза вай гораш хӀамаш. МРСК ГӀалгӀай филиала мах боацаш дӀателаш хинна мороженое, шийла хий дӀайхача дийнахьа чӀоагӀа накъадаьлар берашта. Цул совгӀа уж даькъала бийцар гӀала администраце кулгалхочун заместитель Алхаснаькъан Хади. Поздравляю и с Днём защиты детей, и с С наступающим Днём Республики! И теперь скажите мне, Назрань рад гостям? Я не слышу. Назрань, вы рады гостям? Молодцы! Берий бокъонаш лораяра ди доагӀача боараме дӀадихьар Наьсаре, хӀаьта таханара цӀай берашта бӀарчча шера дагалаттаду. Пхьугой Мадина, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Кхыдолча хоамех. ХӀара шера кӀезиглуш латт Сийлахь Даймехка тӀема ветеранаш. Тахан кхелхав 98 шу дола Хьоашалнаькъан Мухарбик. ТӀом болча ерашка МагӀалбикех тӀавенача фашиста духьал даьхе бахьан вала кийча волаш тӀом баьб вай бӀухочо. Даьлагара цунна гештдар дехаш дукха адам дар тахан ветеран веннача таьзете вӀашагӀкхийтта. Цига хилар тха съёмочни тоаба. Хьоашалнаькъан Мухарбик шоашта вовзаш боацараш ба таьзете. Ветеранас Ӏадика ювца баьхка хилар КӀури-Юртара берригаш вахархой. Царех хӀаранена довз Мухарбика тӀема наькъаш. Цар дика кхетаду, малагӀа халонаш лайнай ветерана Сийлахь Даймехка тӀом лаьттача шерашка. Къахьегара цӀера волаш, массане лоархӀаш, Мухарбика дегӀах толашагӀа мел йола оамалаш йоахкар. Из вовзачар дувцачох, Мухарбика хӀаранеца дувца къамаьл дар. Цо цӀаккха бекъацар нах шоайчарехи, наьхачарехи. Ер саг мишта вар аьлча, дӀатӀахьоча сага хьаде гӀулакх долаш, елен юхь йолаш, камаьрша а волаш, нахаца товш а волаш, дика саг вар ер. Дала хьакхала дика ва ала мара кхы дӀа хӀама ала йиш йолаш саг вацар ер. Цун сибат дицлургдац аьнна хеталу, дукха ха яц могаш-маьрша волаш, ветеран берригаш бахархошца аргӀанара котало яьккха шу дездеш хинна, лирача 40-ча шерара дувцараш дувцаш, бӀарга хий Ӏоухар воккхача сага. Дагадеха дика хинна, цар сий деш, белхаш баьхар со. Тахан хала мара тешалац, ветеран вайца вац аьлча, тӀом болалуча хана 6 шу мара даьннадацар цун. Дале а, ший нийсархой санна фронте вахар из. 1941-ча шера Моздоке духьале яра дакъа лоацаш хиннав из. ХӀаьта 42-ча шера сентябрь бетта МагӀалбика тӀагӀертта моастагӀа юхатохаш дакъа лаьцад Мухарбика. Ер Мухарбик, со царна 80 по 81 шин шера балха хиннад тхо цхьана. А балха долаш, со механик волаш, из завсклад волаш. Дала хьа мел хилалца хӀама хоза безаме а волаш, хоза бер а волаш, гӀулакхаца а волаш, дика а волаш, дӀаваха саг ва ер. ТӀаккха тхо цхьана балха долча хана бусалба нахаца чам болаш, бусалба нах чу беза беш, дика дезал кхебаь, дика къонгаш кхебаь, наха веза, наьха чам болаш саг ва ер. Дала веза мехка декъал йойла хьона. Сийлахь Даймехка тӀема ветеранаш хӀара шера кӀезиглуш латт. Дале а, цар сийле массаза яхаргья вай дегашка. Хьоашалнаькъан Мухарбиках доаккхал де йиш йолаш ба берригаш мохк. Ветеран дӀавеллар Мочкъий-Юрта. Венначох Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Дибирнаькъан Хади, Асканаькъан Мухьмад, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Евкурнаькъан Юнус-Бека кулгалдеш терроризма духьале яра йолча комиссе кхетаче дӀайихьар тахан Магасе. Дувца оттадаьча керттера деша дар каста дӀахьош дола Паччахьалкхен Думай, Россе Халкъа Гулламай хоржамаш цхьаккха хьозам боацаш дӀадахьари, иштта республика де дездеш а Кавказерча къамашта юкъе культурах, спортах йола фестиваль дӀахьоча юкъа зуламхошкахьара цхьаккха кхерам хургбоацаш массадолча хӀаман терко яри. Кхетаче дӀахо дийцачун терко еш хиннача тха корреспондента довзийт ма дарра. ВӀашагӀкхетар дӀадолалуш кхерамзлен органий болх белгалбаьккхар мехкдас. Иштта майски цӀайш дездеча деношка юкъарлено новкъостал даьд са даькъаларча болхлошта, аьлар республика гӀулакхочо. Таханарча дийнахьа духхьал структураш шоай терроризма духьале яра бехктокхаме викалаш шоай фийла хилаш доаллаш дац. Из балха алсамбаккха ший моттигера бахархой новкъосталца тӀатехар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Общество, поддержки общественности, это тоже надо признавать. Мы на усиление первомайских праздников при полученной оперативной другой информации грамотно это всё было реализовано. Найдено большое количество оружия, взрывчатки, в том числе готовых к применению взрывчатки для совершения террористических актов. Это всё уже видно, это уже там оперативный штаб показал, рассказал, в пресс-релизе это всё есть. Схроны, обмундирование, экипировка. Но главное, дали уже показания на своих подельников, в том числе идеологов, организаторов. Иштта кхетаче дувца оттадаьдар транспортни инфраструктураи дукха нах вӀашагӀкхетача моттигашка терроризма духьале яра болх мишта дӀахьу, цох малагӀа пайда баьннаб, иштта цу даькъ тӀа де лерхӀар а. Белгалдаккха деза, МагӀалбике дӀаяхьача лаьрхӀача комплексни операцех е иштта Наьсаре дӀаяхьача контртеррористически операцех е кхерамзлен органашта герзаца духьале яра пхи зуламхо вийнав, кхоъ лаьцав. Совету Безопасности в этом деле вместе с Советом тейпов, с главами муниципальных образований провести самую тщательную подготовительную и другую работу с родственниками уничтоженных бандитов, с родственниками тех, кого задержали, с родственниками пособников. Всех предупредить, какая есть необходимость сегодня, когда никто вас не преследует, когда жизнь налаживается, республика идёт на подъём. Почему вы совершаете зло? Что вам не хватает? Что вам нужно? Республика кулгалхочо амар даьд Наьсарерча морге хиннача инцидента тохкам бе аьнна. Цига дӀадахача кӀира 20 сага бокъонца йоацаш митинг вӀашагӀъелла хиннай. Цар дехар хиннад шоай гаргарча сага Галай Хизара дакъа хьада яхаш. Ховш ма хиллара, из спецопераци еча юкъа силовикаша вийнав. Видео тӀахьожама гӀонцеи иштта тешаш беча хоамага ла а дийгӀа, зуламхой гучабаха, цул совгӀа уж бехктокхаме оза, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Вот эти действия происходят не просто там на словах. Это мы уже наблюдали. Рассылки по телефонам. С одного конца в другой конец перемещаются, толпа там на машинах, и какой-то реакции нет ни со стороны местных органов власти, ни со стороны там постовых. Максимально сделать так, чтобы ни в коем мере, ни в коем случае такие вещи не остались безнаказанными и без контроля со стороны органов любых, в том числе органов правоохранительных, не только правоохранительных, но и органов местного самоуправления. Евкурнаькъан Юнус-Бека белгалдаьккхар боабаьча бандитай дакъаш гаргарча наьха тезета дӀадахьа аьттув хургболаш дӀатилла деза аьнна. Контртеррористически операцешка боабаьча зуламхой дакъаш дӀа ца телара тӀехьа вац ше аьнна хоам баьбар республика кулгалхочо пхи шу хьалха Пятигорске «Машук 2011» яхача форуме кагирхошца дӀадихьача вӀашагӀкхетаре. Каринаькъан Фатима, Гаьгенаькъан Хьусен, Хоаной Юсуп, «Керда хоамаш». Таханарча дийнахьа терроризм оалача зулама юкъе ца баха эггара фийла хила безараш ба вай кагий нах. Из иштта хилар бакъдеш, Ӏаьдала а дина викалаша дукха вӀашагӀкхетараш дӀакхухь вай кхувш боагӀарашца. Цу хьакъехьа яр Йоккхача Очалкхе хинна кхетаче. ХӀаьта дина викалаша гулбеннарашта юха а кердадаьккхар бусалба дина кхетам нийса а лакхбола саг харцача хӀамах массаза къахкаш хургволга. Ӏаламнаьха хьехамга ладувгӀаш хиннача Манкинаькъан Инзирайга дош. Малгобека районе ер тайпара вӀашагӀкхетар укх шера 17-лагӀа да хьо. Бакъда таханардар къаьстта да, йоах имама ший дийшача наха. Дувц оттадаь керттера хаттар да дукха ха йоацаш бандподполье доакъашхой боабеш дӀайихьа спецопераци бахьан долаш Малгобека района КТО хьакхайкар. Имамашта хетачох, ер тайпара моттигаш нийслу кагирхошта юкъера дукхагӀчарна динах бола кхетам лоххилара. Къаьстта латташ долаш да наха юкъе фитнат, из фитнат малагӀа да аьлча, вовшех керастал тӀадехар, вовшех ширкал тӀадехар, вовшех бидӀат тӀадехар. Из наха юкъе, къаьстта кагийча наха юкъе даьржа доландаь из хӀама, из хӀама хила йиш йоацилга, из хӀама харц хӀама долга, из нийса хӀама доацилга, из вовшех из керастал тӀадехка йиш йоацилга, тахан цу хӀаман тӀа вӀашагӀкхийтта да тхо. ВӀашагӀкхетар дӀахьо хьож дина викалаша цхьаькха цхьа хаттар дийцар. Шаьме латтача дола хьал. Каст-каста нийслу кагийча наха шоаш лелабеш болча наькъа уйла ца еш. ХӀаьта бахьан интернет да. Ӏаламнаха дехар дир кагирхошта цар провокатораш ла ца дугӀар а, иштта малаш ца ховча нахаца динах лаьца къамаьлаш ца дар а. МоллагӀча хаттара нийса жоп дезаш хилча, моттигера имам цу гӀулакха кийча ва. Духхьал дий хьона вай мехка дий хьона бусалба нах кераста беш, бусалба наха керастал тӀакхоллаш, нах бекъаш, из бусалба саг кераста ва яхаш дола хӀама фуд аьлча, из саг ве мегаргва яхар да из. Цу сага цӀи Ӏодахийта яхар да из, цу сага рузкъа хьанал да яхар да из. Цудухьа из бӀеха хӀама да, из ийрча хӀама да, из во хӀама да. Вай къаман нах дий хьона, вай къаман нах вӀаший бекъа беш йолаш бац, вай къаман нах берригаш цхьа Ӏаш ба. Цхьаккха дий моллагӀча тоабах вале дий хьона, бусалба саг, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ мел яхаш вола саг, бусалба нах ба, вежарий ба, моллагӀча тоабах из вале а, хӀара саг дий хьона цаӀ ва, из цаӀ хилар дий хьона кагийча наха белгалдаккха а, акхар хьаденна хаттара дий хьона тхоай ховча кхетамца, тхоай Дала денна хьаькъалца акхарна жоп дала а, цу балха вӀашагӀкхийтта тхо из. ВӀашагӀкхетаре хоахдаь хилар бахархой шин даькъа бекъабалар бахьан да Къуръан деша а, сураташта таржам де ца хар. Цу деша гӀалатваргвоацаш дийшача наха исламски институташка тӀехьеха нах, иштта цар таро я моттигерча имамашкеи дийшача нахаргеи нийса жоп хаза. ХӀара юрта имам ва, тхобола дийша нах ба, дешара кхеташ кагий нах ба, бакъдар дувцаш кагий нах ба. ХӀаьта вахе дий хьона, хьай ца кхеташ хаттар дале, хьа укх хӀамах кхетац со. Е хӀама иштта кхетац, аз харцахьа кхетац, аз иштта кхетац ер. Фу яхар да ер? Шин тайпара мнени я Ӏаламнаха яхаш дагабоалаш дий хьона. ДӀадолхе дий хьона, къам хургда вай, нах хургда вай, барт хургба вай. Таханара къамаьл чӀоагӀа пайдане хилар, хӀара сага таро яр ший хаттар дала. Йоккхача Ачалкхера кагий нах дог тийша ба шоай юртара кагирхой эггара чӀоагӀа барт тайна хилар. Уж бекъабенна бац тайп-тайпарча дина оагӀонашта. ХӀаьта таханара мо долча вӀашагӀкхетарашта цар барт кхы а чӀоагӀагӀа лакхбу. Хоза барт бу, юрта дахаш да тхо, кагий нах а боккхагӀбараш а, хоза иман долаш, хоза маьждиге долаш цхьана, хоза барт болаш. Цхьаккха дехьа-сехьа векъон хӀама доацаш, хоза дахаш да тхо из. Теркалде доагӀа терроризма духьалъяра комиссе иштта дакъа лоацаш бар боккхагӀбараш аьнна. Царна а Ӏаламате лоархӀаме да таханара къамаьл, хӀана аьлча дукха хӀама да даьша-ноаношка шоай дезала луш болча кхетамца дувзаденна. Боккхийча наха а, хьалкхувчарна а чӀоагӀа езаш мероприяти я ер. Ӏаламатал чӀоагӀа езаш я ер. Наха цхьаболчарна хац, е Ӏодийша книжка хац, е Ӏодийша бусалба хӀамаш дац ховш. Ер мо мероприяти хьаеча дикагӀа хет. ВӀашагӀкхетар чакхдоалаш сацам бир хӀаране шийна а юкъарлена а пайда баргбар мара леладе дац аьнна. ХӀаьта боккхагӀчар декхар да кхувш йоагӀа тӀехьлен даьхен бизза къонгаш хилар, даьй Ӏадаташ лархӀар, хьалхадаккхар. Манкинаькъан Индира, Дидигнаькъан Мухьаммад, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Цу тӀа аз шуца Ӏадика ювц, ладувгӀарах баркал, маьрша дахалда шо.